come si dai tutti ma no che io tutti non ce la fanno mai faccio la fanno tua mamma si è convossa ma no ma no non ce la fanno sapendo che son qua ricordo i miei tempi dell'università dai ragazzi dai mi ha conosciuto da te chi è la mia città chi è la mia città sei diventato grande saluta tuo papà saluta tuo papà saluta tuo papà saluta tuo papà hai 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 Ho, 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 ho. Non vai che cosa? No! Non mamma che come? No! Si sta nominando magari il bambin! sapendo che sono qua ricorda i vederbi dell'università me ha conosciuto Dante qui nella mia città sei diventato grande sei diventato grande saluta il tuo papà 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 saluta il tuo papà